Nta n'umwe akarenganyo karyohera, nta n'umwe abadayimoni bama bariko baraturubika biryohera. Birakubabaza iyo watewe, abana, umugabo wawe, umugore wawe, nta mafaranga, muragowe, murarushe, ntibiryoshe. Kuba muri Kristo Yesu si guca ureka umwidegemvyo w'ivyipfuzo by'umubiri. Abagomba gusambana, abagomba kwiba, bagaca bagenda bakivayanga muri byo, bakivundagaza, agaca agaruka ngo wa munsi narakijijwe, ngo maze iminsi ngo iminsi myinshi mu gakiza. Oya, urabesha. Niwitandukanye n'ingeso mbi zishobora kugukwegera ukugururira imiryango abadayimoni. Tandukanye no kwiba, tandukanye no kubesha, tandukanye no kurya ibiturire, tandukanye no kubitanga, itandukanye no kugendera mu nzu z'abamaraya canke z'abasambanyi. Abantu benshi kubwo kutimenya abo bari muri Kristo, umwasi arabica nabi, bakabaho ubuzima bw'agahinda n'akabonge. Bamwe bariyahuye, abandi barasaze, barata impuzu bambaye ngo. Ariko hariho abantu mugendana bakakurutira n'abo muvukana wagomba. Hari abantu bakuba.